Bonswar, i fer mwan en gran plezir pour rezwenn ou pour nou bilten nouvel la aswar, nou dernyen bilten pour sa mwan Me. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal pour konmanse. Lekol Primer Cascade i selebre 60 an legzistans atraver en seremoni kot in osi onor bann ansyen direkter ek ansenyan sa lekol. Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizana in fer kado lekol segonder Praslin lekipman lanmizik, sa pandan selebrasyon lafet zanfan ki'n fer ozordi kot tou lekol atraver pei. Touzour alokazyon lafet zanfan, Sky Chef Server i fer en dezennen spesyal pour bann zanfan ki admit lo ward zanfan lopital Sesel. Santez e konpoziter Zamaiken Shenseea i partaz son leksperyans konman en zenn artis madanm e kwa ki dimoun i ekspekte vwar dan son konser demen swar. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lekol Primer Cascade in ozordi selebre son 60yenm laniverser. En seremoni ti fer kot sa lekol pour mark sa lokazyon. Dan sa seremoni, bann ansyen direkter ek ansenyan lekol Primer Cascade ti ganny onore pour zot letan servis kot sa letablisman. Sa in fer pour osi koensid avek lafet zanfan ki demen, le 1er Zen. Ben Palourde ek zanfan lekol Primer Cascade ki ti pe danse ek sante, ti pe rezonnen kot sa lekol bomaten, konman parti aktivite pour selebre 60 an laniverser sa lekol. Sa lekol primer, depi le 17 Me, selebre son laniverser depi ki'n ganny etabli. Me se la pandan lafet zanfan ki sa lekol in deside pour selebre sa lokazyon. Direktris lekol Primer Cascade, Barbara Medor, i fer en revi lo listwar sa lekol. Dapre resers, aktivite edikasyonnel dan lekol Cascade ti konmanse boner 1885. E sa ti ganny inisye par Lamisyon Katolik. Se Msye Charles Burton ki ti donn en bout later pour konstri de pti batiman anba direksyon de leser sorti kouvan Sen Zozef de Cluny, Victoria. Sa batiman ti ganny konstri obor lasapel. Apre sa, in annan lezot konstriksyon kot bann zanfan in kontinyen ganny ledikasyon, e sa i osi enkli legliz. An 1963, en nouvo batiman ti ganny konstri e i ti ganny inogire le 17 Me 1964. Isi menm la kot nou ete. E Madanm Céline de Comarmond ti enn parmi bann premye ansenyan ki ti la pour temwanny sa lokazyon. Pour konmanse, nou ti pe fer lekol, me Sir Anne-Marie Payet, ki ti head teacher anba la kot annan mortuary. Nou ti fer lekol la. I ti swazir mwan pour fer diskour avek Monsenyer Maradon. Rapel nou ti napa semen la. Ti annan zis en pti santye later rouz ki ti monte. Sa zour Dimans ki ti pou fer benediksyon, louvertir lekol, ti annan lapli tou lazournen. Monsenyer ti la avek tou bann envite, apre ti annan popilasyon Cascade, tou bann paran Cascade ti la. Pandan ki'n an egzistans, lekol Primer Cascade in ganny li 21 direkter. Pandan sa seremoni, sa bann ansyen direkter ek bann ansenyan ki'n fer 20 an an montan, ti sakenn ganny en tokenn lapresyasyon. Gervais Henrie, ki manm Lasanble Nasyonal pour Mont Buxton e ki osi Depite Speaker, i enn bann ansyen etidyan sa lekol. I rakont son leksperyans depi ler i ti lekol laba ant 1979 a 1984. Ler mon ti pe grandi, tou sa bann adilt ki mon'n zwenn, zot bann dimoun ki'n donn mwan sa loportinite pour mwan pa mepriz mon letan lanfans. I en moman ki mon'n byen pase dan mon lavi. Pour bann adilt sa letan, zot ti pran tou zanfan e fer zot santi zot konman en manm enportan dan kominote. Mon pa konnen si akoz vilaz telman pti, nou ti al lanmes sa dan Dimans, donk bann ansenyan ti zwenn nou paran, e konmsi ti annan en whole community ki ti pe keep an eye lo nou konman zanfan. E bann ansenyan ti preski dir en lot mon manman. E zot in montre nou bann bon legzanp, ki mannyer pour koz byen, mannyer nou aksyon ti merit ete, ki mannyer nou merit pans dibyen lo nou prosen, ki mannyer nou merit fer dimoun regard nou byen, ki mannyer nou merit viv dan en fason ki nou ganny valorize e ganny apresye. Donk, zot in montre nou bann keksoz ki pou dir ki zot pa'n mepriz nou lanfans. Ler i ti adres bann dimoun prezan pour sa laniverser, Chairman Konsey Lekol Cascade, Alvin Laurence, ti dir ki Lekol Cascade in prodwir plizyer dimoun prodiktif dan lasosyete e ti demann bann paran pour kontinyen enplik zot plis dan ledikasyon zot zanfan. Zot osi, bann paran Cascade, bokou zot in pas dan sa lekol. E sa ki zot in vini, sa ki zot in ete, se akoz lankadreman ki zot in gannyen. Sipor lakominote, sipor zot paran. Nou lafet, nou selebrasyon, i pou anven si nou paran pa retrouv zot langazman dan ledikasyon zot zanfan. Ozordi, nou pe selebre, me byensir, se akoz nou anvi rapel bann paran ki ledikasyon i pa konplet san zot lenplikasyon. Lo son par, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti dir Lekol Cascade i fer li rapel letan i ti pe konmans son karyer profesyonnel konman en ansenyan. Me Selina, letan mon ti pe teach ou, mon pa ti ankor vin en teacher, mwan. Sa lenpak ki mon ti fer lo ou, mon ti ankor zis en trainee. E mon ti anvi fer sa lenpak day one pour mon ganny aksepte dan sa profesyon. E mon krwar mon ti fer li. Konman parti sa seremoni, Levek Legliz Katolik, Monsenyer Alain Harel, ti donn en benediksyon bann dimoun ki ti prezan e ti osi koup gato laniverser pour selebre sa lokazyon. Sesel i zwenn avek bokou pei atraver lemonn pour komemor Lazournen Enternasyonal Zanfan le 1er Me. Plizyer minis, parti politik e lorganizasyon in anvoy mesaz pour sa lokazyon. Dan son mesaz, Minis pour Ledikasyon Justin Valentin i dir ki ozordi nou anvi reafirm avek bann zanfan ki mannyer nou kontan zot e ki mannyer nou mazin zis sa ki byen pour zot. I azoute ki konman en minister ki responsab byennet e devlopman bann zanfan, nou pou asir tou paran ki nou pou depans tou nou lenerzi e resours pour ki ansanm avek zot, nou batir en lavenir solid pour sak zanfan ki anba nou swen. Minis Valentin pe demann bann paran ouswa bann responsab sak zanfan pour zwenn avek nou pour nou fer grandi nou bann zanfan dan en Sesel inifye, prop e an sekirite. I dir ansanm annou kree sa konteks laprantisaz kot tou zanfan i santi li konfidan e alez pour aprann bann bon keksoz. Annou edik nou zanfan pour ki zot a kapab respe e aksepte lezot zanfan e adilt ki viv otour zot. Lo son kote, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, i dir ki sa minister i angaze pour travay avek bann progranm e proze pour asire ki zanfan i ganny sa loportinite pour devlop dan bann adilt an bonn sante, rezilyan e responsab. Sa i enplik asire ki zot ganny akse avek bon ledikasyon ek swen lasante, en lanvironnman an sekirite pour zwe e grandi, anmenmtan ki zot pe zwir en bon pe lanmour e sipor zot fanmir. Minis Zialor i dir ki Lazournen Zanfan i osi fer rapel ki pa tou zanfan ki annan menm loportinite, alor zot pou kontinyen persevere pour fer sir ki zanfan i santi zot an sekirite, zot resevwar lanmour e zot annan sa sans pour fer le meyer ki zot abilite i permet. Pour bann paran, Minis Zialor i dir i zot responsabilite kolektiv pour asire ki zanfan i grandi dan en lanvironnman an sekirite, kot i annan sipor pour ed zot devlopman. Mesaz Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki zanfan i depan lo zot adilt pour gid e sovgard zot. Toudmenm, fodre zot mazinen ki responsabilite ek respe i konmans a en tre zenn az. I dir zot respe sa ki pli aze ki zot, menm si zot partaz menm valer ou non. Pa zot tou ki annan menm potansyel ek kalite, i demann bann ki pli for pour siport bann zanmi ki dan bezwen. Minis i felisit sak zanfan ki'n fer sikse dan zot prop fason, senp e inik. Lo son kote, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, Yasmin Oumarji, i dir ki kot sa konsey, zot dedye zot letan pour fer sir ki sak zanfan i santi zot an sekirite, donn zot sipor e ranforsi fason pour zot ganny le meyer dan zot abilite. Zot siport drwa e byennet sak zanfan e zot misyon se pour met zanfan o sant sa ki zot fer. Zot travay pour kree en lanvironnman kot zanfan i prospere, kot zot lavwa i tande e kot zot rev i ganny ankouraze. Lo sa zour zwaye, i demann paran, gardyen e kominote pour pran en moman pour apresye sa lazwa enkrwayab ki bann zanfan i anmennen dan zot lavi. Pour Sekreter Zeneral LDS, Gervais Henrie, koman bann adilt, tou bann dirizan LDS i anvi vwar bann zanfan grandi dan en pei e lemonn ki sen e sof pour zot tou e ranpli avek lanmour. Lapel LDS pour zot se pour sezi tou loportinite ki pei pe ofer zot, anpes zot ganny anmennen dan bann move lenfliyans, annan lodasite pour reve e vin sa ki zot anvi selon zot abilite. Koman parti ki o pouvwar, LDS i dir son langazman politik se pour asire ki desizyon e aksyon ki i pran ozordi i kit dan lanmen bann zanfan en pei ki an bonn sante, en lekonomi ki kontinyen agrandi, en leta finansyel ki soutenab, en pei ki pa andete, en lanvironnman ki pe byen ganny proteze e en pei kot i gou pour zot viv. E koman LDS, zot pe travay pour anmenn plis loportinite, lazwa e lakonplisman pour zot ki zanfan, setadir zot zenerasyon fitir nou pei. Lo kote US, Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, i dir ki sa selebrasyon i fer rapel bann parol per fondater France Albert René, ki vre progre en nasyon i kapab ganny mezire par ki mannyer i tret son bann zanfan. Nou devret asire ki sak zanfan i ganny sa sans pour prospere san lapovrete ek lazistis. Msye Herminie i azoute ki US in toultan dedye anver byennet bann sitwayen pli zenn. Depi komansman koman SPUP, an pasan par SPPF e Parti Lepep, e la aprezan US, zot langazman anver zanfan in reste ferm. US i dir zot krwar ki sak zanfan Sesel i merit pli bon komansman dan lavi, irespektiv bann sirkonstans oubyen kalite fanmir dan ki zot sorti. US i azoute ki zot devwar kolektiv se pour batir en sosyete kot sak zanfan i ganny akse avek ledikasyon de kalite, swen lasante e loportinite pour grandi dan en lanvironnman an sekirite e prospere. Lo son kote, Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, IECD, promet pour travay san ses pour fer sir ki sak zanfan i ganny akse avek en ledikasyon o nivo, swen e proteksyon. Sef Egzekitif IECD, Shirley Shopi, in ankouraz tou zanfan pour kontinyen montre kiryozite, kreativite e reste touzour zanti. Anmenmtan, in demann zanfan pour pa oubliye ki zot annan pouvwar pour fer en diferans dan lemonn. Lafet zanfan dan bann lekol in fer ozordi, le 31 Me, me lefet ki demen, le 1 Zen, i en Sanmdi. Nou lekip ti pas dan enn de lekol bomaten e ver lafen bilten, nou pou vwar en pti pe lanbyans sa bann selebrasyon e osi lezot aktivite ki'n annan pour sa zour. Zil Cook, ki trouve dan Sid Pasifik, in formaliz zot relasyon diplomatik. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvester Radegonde, ansanm avek Premye Minis bann Zil Cook, Mark Brown, in siny en kominike konzwent ki etabli relasyon diplomatik formel ant le de nasyon. Prezidan Wavel Ramkalawan in temwanny sa sinyatir ki'n fer Antigua ek Barbuda, kot Sesel pe partisip dan katriyenm some bann pti leta zil, SIDS. Se Prezidan Ramkalawan ki pe diriz delegasyon Sesel kot sa some. Avek sa sinyatir, le de pei, Sesel ek bann Zil Cook, pe montre langazman zot gouvernman pour aprofondir zot korperasyon dan lanmitye, korperasyon dan plizyer domenn, tel ki politik, ekonomik e kiltirel. Bann Zil Cook i en demokrasi parlmanter, i en leta otonom avek son prop gouvernman, me an asosyasyon lib avek Nouvel Zelann. An dot mo, menm si i administre son prop zafer, bann sitwayen laba i ganny aksepte osi koman sitwayen Nouvel Zelann. Pour kapab annan plis vizibilite, efikasite pour okip en pti lotel e letablisman, Lasosyasyon Pti Lotel e Letablisman in kolabore avek bann partner pour anmenn plis loportinite pour sa lasosyasyon. Ti annan plis lenformasyon lo sa bann kolaborasyon pandan en konferans lapres ki manm komite sa lasosyasyon e zot partner ti fer ozordi. Servis prizon in konfirmen ki en madanm Anse Boileau ti ganny deteni Vandredi pase apre ki zot ti soupsonnen ki ti pe esey fer antre kek materyo ilegal dan prizon. Sa madanm ti'n ganny laprouvasyon pour vizit son fiy. Pandan lenspeksyon, staff prizon ti dekouver en sonm larzan dan enn bann lobze ki ti'n sele. Sa viziter ti ganny deteni, servis prizon in konfiske serten lobze ki kapab servi dan lanket pli tar. Servis prizon in dir ki etandonnen ki lanket pe fer, sa madanm la pa pe ganny permisyon pour al vizit son fiy a sa moman. Ali Said Ali, ki aze 58 an, avek nasyonalite Tanzanyen, in kondannen devan lakour mazistra dan ka pran posesyon bann zartifay avek lentansyon pour servi dan en aksyon sorselri. Ali ti ganny entersepte lo erport enternasyonal Sesel le 21 Septanm lannen pase apre son larive. Sef mazistra ki ti pe ekout sa ka ti enpoz en santans 12 mwan prizon lo Ali Said Ali e in ordonnen ki letan ki in fer lo rimann i ganny dedwir lo son santans. E in osi ordonnen ki tou sa bann zartifay ki ti ganny sezi dan son posesyon konman legzibit i ganny detri dan prezans e sipervizyon rezistra. Nou a rapel ki dan sa ka, dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, ti parmi bann ki ti ganny arete, me an Fevriye sarz ti tire kont li. E parey mon ti'n anonse pli boner, selebrasyon lafet zanfan in fer dan bann lekol ozordi. I annan lekol segonder Praslin ki'n ganny plizyer lenstriman lanmizik pour ed bann etidyan devlop zot talan dan sa lar. Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizanal pe remark bann zenn talan kot sa lekol. En bon parti lafet zanfan kot lekol segonder Praslin ti anime par bann etidyan zot menm. I ti en loportinite pour zot demontre ki nivo zot in arive dan sa lar. I talan ki zot bann kanmarad lekol i apresye, me osi Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizanal ki ti la prezan. NSC in fer zot kado trwa gitar elektrik ki vin avek zot combo, trwa gitar akoustik ek en keyboard mark Korg. Zot annan en lavaler 25 000 roupi antou. Sa bann lekipman in vin apre ki lekol ti rod lasistans NSC pour elev nivo zot lasal lanmizik. Pour ede dan devlopman, promot devlopman lar an zeneral Sesel. E lanmizik i enn bann lar ki vreman popiler Sesel, e lanmizik, e atraver lanmizik ou kapab eksprim kantite keksoz. E ler lekol Praslin ti apros nou pour donn en koudmen pour fer zot music room, nou ti krwar pour dir en lide enteresan e nou siporte. Ler mon pe antre, mon pe ekout sa kalite latmosfer, sa kalite lanbyans, sa kalite talan ki pe devlope, mon vreman kontan e zot in demontre ki zot annan en kantite talan e avek bann lankadreman zot annan la, mon krwar zot pou devlop pli byen ankor. Mon krwar i annan ase dimoun pour ed zot devlope. Apre nou, lo Mahe osi, petet nou ava ed zot en pe avek stagecraft, me selman zot in vreman progrese, mon byen kontan. Bann etidyan ki'n fer byen lo nivo akademik osi ti ganny rekonnet. Sa ti bann etidyan ki'n fer byen zot legzanmen nasyonal lannen pase, letan zot ti dan S3. Enn ki'n fer vreman byen i Rowan Bristol, ki'n ganny 90% pour zeografi e 100% pour matematik. Nou annan talan Praslin, nou annan potansyel e zot deserve to be recognized. Sa i en fason pour nou motiv lezot zanfan pour fer ase byen dan lezot legzamen ki pe vini. Mon konnen nivo maths nasyonalman i pa sitan bon, e pour nou en lekol ki nou zanfan pe perform 100 lo 100 pour national exam maths, savedir en gran achievement pour nou. Savedir montre nou ki laprantisaz kot Praslin Segonder i a en nivo vreman o, e nou swete ki lezot zanfan osi kapab swiv dan menm lepa parey Rohan in fer. Bann etidyan otreman kapab pa'n ganny oubliye, sirtou bann ki pe viv avek kondisyon otizm. Ti annan en mansyon spesyal pour zot. Ti osi annan paran, Jones Anakura, ki ti prezant lekol avek en kes papye A4. E pour kontinyen sa lafet, bann etidyan lekol ti fer lezot performans sanson ek ladans. E pour lafet zanfan, bann lekol in fer bokou preparasyon pour organiz bann aktivite pour anim zot lazournen e pour bann zanfan anmiz zot lekor dan lape e larmoni. Ozordi i en zour spesyal pour selebre lazwa ki bann zanfan i annan. Tou zanfan ti'n ralye ansanm kot lekol pour selebre zot lafet ki demen. Kot lakres lekol Perseverance, ti annan etidyan ki ti pe manze, dekorasyon ti'n alimen dan bann laklas e deor ti annan zanfan ki ti pe enterakte ek kanmarad dan en pti zarden. An alan, lekip SBC ti pas en moman kot lekol segonder Perseverance, ti annan en aktivite ase tre spesyal, sa ti en water slide par deryer sa lekol ki'n atir latansyon sa bann etidyan e ti menm osi annan bann performans ladans par group Dynamite. Kot lekol Beau Vallon Primer li, zot in anim sa lafet avek en lasanble spesyal kot bann ansenyan in sant detrwa sanson e direktris sa lekol, Sylvia Confiance, i pas en mesaz a lokazyon sa lafet. Pour bann zanfan, mon ti ava kontan ki zot reste zanfan, aprann, ekout konsey ki zot paran i donn zot, ki zot ansenyan i donn zot, akoz se sa ki pou fer zot grandi e vin en bon sitwayen demen. Tressa Lespwar, ki en etidyan sa lekol, i eksprim son santiman. Mon santi mwan eksite akoz mon ganny sans selebre mon lafet ek larestan zanfan. Prezan nou annan bann zafer ki nou fer pour bann zour lafet zanfan. Zot pe fer parti dan laklas? Wi, nou pe fer parti pour tou zanfan dan laklas. Me en moman sagrinan ti letan ki lekip SBC ti pas kot lekol segonder Beau Vallon, kot direkter sa lekol i dir, anvi ki ozordi lafet zanfan, me zot progranm i bezwen termin ase boner akoz zot in perdi enn zot etidyan semenn pase. An se moman, manman pe konpran pa si oke, pe enjoy tou lazournen. Zot apartir midi edmi pou fini ozordi selman. Mon laranzman, lorganizasyon pe ase byen. Dan Lasanble li menm, i fer bann refleksyon pour sa zanfan ki'n perdi son lavi, apre annan en lot ki son paran mor Lendi. Apre annan de manman osi ki paran mor sa term ki la, term pase ki la. So, nou fer bokou refleksyon lo Lasanble about sa. Menm sa moman difisil, bann etidyan in kapab esey anmiz zot lekor par bann performans ki etidyan Ria Marengo i koz lo la. Lanbyans lafet zanfan, pour mwan, mon kapab dir mon prop lopinyon, mon pe enjoy. Pa konmsi toulezour i pa parey, en zour labitid i spesyal pour mwan, e mon war lanmizman dan Beau Vallon Segonder i tre bon, e mon pe enjoy. An montan dan Sid Mahé, kot lekol segonder Pointe Larue, bann etidyan ti'n anim sa lazournen avek enn de ladans tradisyonnel e osi en seri performans par bann etidyan ek ansenyan. Laplipar laklas in dekore, me SD1 ti sa enn ki'n fer en dekorasyon ekstraordiner. Zofisye progranm SNYC ki ansarz detrwa lekol dan rezyon Sid Mahé, Sabrina Dick, in fer resorti ki zot aktivite in vin en sikse, menm si in annan keksoz ki pa'n al dan zot faver. Pour sa lannen, mon'n travay deplis avek sa bann zenn. Nou'n fer en komite, nou'n travay osi avek Sir Rodney, nou'n travay avek Sir Chanel konman head teacher. E mon'n travay de pre avek sa komite zenn ki annan 15 zot. Nou'n met ansanm sa progranm zanfan. E osi bann miss nou'n ede kot nou kapab. Manrmay in fer zot fundraising. E mon'n donn zot lide ki mannyer zot pou avans devan avek zot progranm. Nou annan nou SNYA, Miss Melissa Laporte, ki li osi in travay vreman dir avek lezot, zot in met zot kouraz, zot zefor, ki ozordi nou war ki sa in vin realite. Menm si i annan ti defayans, me selman nou war ki vin en sikse, kanmenm zot bann envite ki partou ki'n vini, nou konnen pour dir i annan plizyer lekol ki tou dimoun i bezwen ale, e nou remersye zot pour sa. Lo zot kote, Head Girl Michaela Joubert avek son asistan Atrisha Hermitte in dir ki bann preparasyon in al ase byen. Nou'n fer nou assembly bomaten, assembly in al vreman byen. Zanfan i partisipe osi, MC in met laganm, nou pe fer li byen, lazournen pe al tre byen. Mwan, dekorasyon bann laklas i vreman byen, teachers e bann prefect dan laklas, zot in organize, zot in met lanmen ansanm, fer sa lazournen vin en sikse. Yes, mon fransman pour mwan dir sa lannen mon war keksoz in mars dan nou faver. Konmsi nou'n rankontre en pe defayans, me nou'n kapab konbat avek li, nou'n rod en fason pour nou aranz nou bann defayans ki nou ti annan. Keksoz pe al ase oke, mon pa war nanryen pe al mal, nou pe enjoy nou tou zanfan la. Pour kontinyen lo larout kot lekol primer Anse aux Pins laba Tissot, direktris sa lekol, Anne Jérémie, ansanm avek bann ansenyan ki lo komite, ti'n abiy dan liniform lekol e perform en ladans pour egey sa bann zanfan. Anaël Mondon, ki'n ase anmiz son lekor, i rakont nou mannyer son lazournen pe ale. Epi sa bann performans ti gou. E mon ganny sans war Julia e Cassandra pour dezyenm. Kot lekol primer Au Cap, bann zanfan ti'n fini sofe, ti pe danse e osi anmize. Lekol primer Baie Lazare, pour zot lafet, zot in fer keksoz diferan. Zot aktivite ti fer an deor lekol, kot in annan tel ki bouncing castle e lezot ankor. Mesaz ki bann lekol pe pase i ki zanfan fodre reste zanfan e kontinyen fer byen dan zot letid. Bann zanfan ki'n admet dan ward zanfan lopital Sesel pa'n ganny oubliye. Sky Chef in fer en dezennen spesyal pour zot. Sef Egzekitiv Sky Chef Server, Véronique Laporte, Chairman Board Sky Chef, Kaptenn David Savy, ti osi la pour sa dezennen spesyal. Pour sa lokazyon lafet zanfan, bann travayer Sky Chef ti'n deplase pour partaz manze ek bann zanfan ek zot paran. Lo meni ti annan fried rice, chow mein, sote pork, parmi lezot. Bann zanfan ti paret pe byen apresye zot dezennen, malgre ki zot ti'n voudre zot osi parmi zot bann lezot pti kanmarad pour sa lokazyon. Mon kontan ozordi zot in fer en pti sa pour selebre pour bann manrmay ozordi, pour bann manrmay ki malad, kanmenm si zot bann ki'n fer loperasyon, zot pa'n kapab vini ozordi la. Kanmenm mon remersye zot tou pour sa keksoz ki zot in fer pour nou ozordi. Ou enjoy sa repa? Mon war li bon, selman i mank en pti git disel. Happy Children's Day to you. Happy Children's Day to you. Happy Children's Day to you all. Happy Children's Day to you. Hip, hip, hip. Sky Chef Server i fer sa dezennen toulezan pour bann zanfan alokazyon lafet zanfan. Sa i en aktivite ki i fer pour rann en pe lakominote benefis ki zot in gannyen. So, nou fer li pour bann zanfan, akoz bann zanfan pa pe pas sa letan avek zot paran, zot zanmi, zot bann dimoun dan lakour, zot kapab fete parey ki nou, nou bann zanfan ki dan lakour pe fer. So, nou vin fer li isi pour zot, ki zot osi zot kapab fer en pti keksoz diferan, en pti keksoz spesyal. Mon ti a kontan swet manrmay Happy Children's Day pour ozordi, e mon remersi bann dokter kot pediatrik, CEO lopital isi, ek son lekip ki'n donn nou sa loportinite ankor, ki letan nou'n reach out ankor sa lannen, zot in aksepte pour nou vini. Sky Chef i osi fer aktivite pour bann lezot zanfan dan lakominote. Isi, e nou osi isi kot SBC, nou swet tou bann zanfan en bon lafet. Santez e konpoziter Zamaiken Shenseea in donn en konferans lapres ozordi. Sa santez ki premye fwa i vin Sesel, i dir ki i apresye labote ek lakwizin Sesel e ki anvi retourn Sesel pour vakans avek son fanmir. Pandan sa konferans lapres, Shenseea in partaz son leksperyans konman en zenn artis e konman en manman dan lemonn lanmizik ki pe vin de plizanpli konpetitiv. In osi dir ki pour sa konser ki pou fer demen swar, i pou sant plizyer sanson ki i kontan lo son nouvo album, Never Gets Late Here. If I want to rock out on the stage, I'm gonna say Tap Out is my favorite. And if I wanna, you know, represent for the ladies in a very strong and empowering way, I can say Hit and Run is my favorite. So all of them are my faves. I can't choose. It's a different vibe. My music has evolved drastically over time, especially with my vocal range. I've been singing more, so I've been exploring my vocals, learning techniques, how to reach certain notes, and how to control my voice. And just being around and traveling, I think it really opens my ears to different sounds so I can make more magic with my sound and just to explore and share it with the world. Technology helps me to balance my life with my family. Thank God for FaceTime and WhatsApp. I video call my son every single day, probably two or three times a day, every day. Last night we were just on the phone, he was reading for me. So I try to do my best even when I'm away. And he still feels connected because when I do get around him, all we have is, like, mostly fun because he's been so focused at school while I'm gone. So when I come and I see the results, you know, we have a separate type of bonding time. So I'm like a 50-50 mom where I'm strict 50-50 and then I'm fun on the other 50, you know? So I'm a Libra, so my sign is balanced. So I think I do really well with that. And yeah, it's just technology. Technology helps me a lot with that. And when he's not at school, I try to bring him on the road with me as well. He loves it. And he supports my journey, so it doesn't make it hard for me. I'm a spiritual person. I pray every single day. And so I try to find peace within that and let God lead the way. If I give everything to God, you know, I just sit back and I just go wherever he takes me. He leads by faith. If I'm supposed to compare myself as a good person to a man like Jesus, he went through a lot of trial and tribulations, right? But it's all for a reason. And I have to say that I have my job and my duty here on earth to inspire and to spread music and to just make people feel happy with my music. And it comes with a lot of obstacles. It comes with people who are gonna tear me down, and that's just it. If Jesus can go through that, I couldn't expect anything less for me. A couple of challenges we face in the industry is that we're expected to be doing the most. You know, a male can go on stage and he can just jump up and vibes and, you know, just sing his songs. But for a female, we can't do that, or else we'll be considered boring, you know? So I think it's like a double standard that I think will always stand. And that is why I think it's important for women to not only sing about one topic, but sing about concepts that they can actually stand and sing and dominate the audience with, instead of being expected to put on, like, a strip show. You know, that's something that I do as a cheat code, because I can dance as well, because I love to do it and I love to entertain, but I find it more that if you do only one type of songs, you're gonna be expected to be doing one type of performance, you know? And so I think that women should always mix it. We're expected to do more, so we just have to do more. Blame Eve. A word of advice I would have for young female artists is that never stop trying to evolve yourself and your sound and your image. You should always try to revamp yourself. Don't stay comfortable. Don't do the same thing that people are used to. Even though they might say they love it, they will get bored. It's just entertainment. So you have to constantly being able to entertain the crowd. E se la osi ki nou termin bilten pour tanto. Mersi bokou pour ou latansyon. Pas en bon wikenn e bonswar.